Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Kwacha! Kwacha! Ine ndi Jonathan Mfune kwathu 25 uku. Mawu achidule kwambiri. Mwana wopeza silipamika pachani kodi? Chibana yayi, chibana yayi, zikomo. Kwacha! Kwacha! Ine ndi Baba Stephen Malondera. Izi ine dzina langa ndi Baba Stephen Malondera. Achinyamata undifika amangoti anyamata eta mbalimbali. Ndili MP kuchokera ku nyanja kwa Kalumphu. Komanso ku parliament ndine chair wa PAC. Mfana uyuyu ndikumfuna tikagwire naye ntchito ku parliament ameneyu. Zikomo kwambiri. Kwacha! Kwacha! Ine ndine Francis Belekanyama, MP wa ku Dzalanyama. Koma ndimafuna ndiyankhule mawu amodzi. Vuto limene timakhala nalo anthu simutuluka kukavota. Kwacha! Kwacha! Dzina langa ndi Moses Mike Chagana, MP wa ku Ntchisi West. Ndachoka ku Ntchisitu kutali kwathuko omatoji zukuzuku ndiye kwathuko tilime mbiwiri imene ndayiona kuti ikugwira mwa Kabambe. Mwambi woyamba, mkazi wa mwini sichonugwira mkanda. Precious Kabambe adayamba kale zitukuko, sanafuna adikire mpatsa voti yayi. Mwambi wachiwiri, ukadikira mwana agone makuonera wamkulu umangochitiratu. Kwacha! Kwacha, kwacha! Ine ndine Mako Chimonga, Lilongwe Machenga MCP, Bwaila MCP. Kwacha! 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 Pasete mukapotera ndani! Sindikumva! Ine ndine Lawrence Chakakala Chaziya MP MP oyamba kuvoteredwa kupita ku nyumba ya malamulo. Ndabwera kudzatenga Precious Kabambe pa 7 July kupita naye ku nyumba ya malamulo. Mukavota. Zikomo kwambiri. Tabwera Jonathan Mfune apa. Tabwera Jonathan Mfune. Jonathan iwe tabwera. Iwe bereka nyama. Tabwera. Tabwera Precious tabwera. Takhala pakatipo. Easy, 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 easy. MP wachipani chanji, wachipani chanji. Easy. Taonani apa apa. Apa. Taonani anyamatawo. Takhani chete mukusokosa apa. Mukusokosa. Ndikufuna wamve awo. Takhani chete nonse ndakwachisapo. Serious business. Mukaona anyamatawo. Ife parliament takhalamo. Parliament takhalamo. Ine mwina chaka chino cha 15 akumbawa achilondolawa koma anyamata awawa abweretsa kusintha kwa parliament. Parliament umaoneka kuti kwapita anthu anzeru. Parliament kumaoneka kuti iwenso tabwera tabwera tabwera. Kwacha! Tamverani, ndikufuna mumvetsetse. Parliament kumaoneka kuti anyamatawa afuna dziko lawo lipite pachani kodi? Parliament ikuoneka kuti anyamatawa afuna akutumikireni ndi mtima wonse. Mmene alili awawamu, tinganene kuti awa angapange retire? Tinganene kuti aphungu opuma awawa? Ndiye chifukwa chani? Chifukwa chani abereka nyama anavoteranso kawiri? Mukavotera mnyamata amati nditumikire bwino constituency kuti vote adzanditaninso. Chifukwa chake ababawa agumbawa Aching'ongawa, anthu onsewa, anthu adalira. Ndiye chimene chimachitika, ananena bereka nyama. Anthu unu misonkhano mbabwera, anthu unu Kabambe mmankonda, koma likafika lachiwiri pamabwera kamzimu ka ulesi. Akhala kumabwera Precious Kabambe. Henry Mumba ali kuti? Tabwera Henry. Mkuluyu, mkuluyu uyu wachoka ku Mzimba kudzakhala kuno mapanga kampeni kuti Precious Kabambe akhale chani kodi? MP. Anthu aku Mzimba kukukondani, anthu aku Chinsapo, ndiye akachoke wina akakuuzeni mukavotere MP amene amakhala ku 23, zona? MP amene kunoko sanapangeko chitukuko, zona? Amene munalembetsa voti, takwezani dzanja. Ndikupempheni nonsenu, ndikupempheni modzichepetsa. Tikudziwa voti ndi ufulu wanu, koma tikufuna mkati mwa ufulu wanumo, tikupempheni chonde, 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 lachiwiri likubwerali tikampatse Precious Kabambe voti. Tikufuna dera lino lipite pachani kodi? Patsogolo. Munthu uyu anayamba kale zitukuko 2021, 2021 anayamba kale bweretsa zitukuko. Uyu amagawa machesi, uyu mama machesi amamanga machani, mabridge. Uyu amagawa shuga uyu. Kodi abale, anthu aja kugawa shuga aja angagawe shuga lero mpaka na 2030? Kodi iwo aja akuona ngati kuti ine anthu akuno ndinu anthu ogona? Tamuzeneba kuti shugayo idya, machesi landira, koma voti ndi akabambe, voti ndi akabambe. Ndiye mumvere ichi, mumve nkhani ndikufuna nene panoyi. Ena anu chovotera munataya, ndiye mumanena kuti sindikavota fo chovotera natani. Ndiye ndimafuna nene mawu awa kuti ayi, dzina lanu lili kutiko? Olota khati chovotera sukuchiona, kadzuke mamawa 6 koloko, wafika kale povotera, akakupatsa chipepala. Chipepala ndinakale akunkuyu pano nkhani zonse. Nkhope iyi ndi nkhope osatani iyi, osasowa. Anayesetsa, anayesetsa kummanga, kummangira nkhani za ku kampani kuti mwina anthu asamvotere. Kutuluka kummangaso, mpaka na khoti ananena kuti mukangommangaso tikumangani inu yomanganu. Pomaliza, Precious waona nyamatawo, ine ngati Chimwendo Bulldozer, secretary general, achilondola, tabwerani uku. Achole, tabwerani apo, tabwerani apo. Agumba ali kuti? Tabwerani agumba, fumirani. Ife Precious sitichitira umboni MP amene tidzati kumudzi sadzatani kodi, sadzathandiza. Mukaona nkhope zathuzi, ifeyo timabwera kuno tsiku ntsiku, cholinga timafuna tikupatseni zenizeni, sitimafuna munamizidwe. Sikuti ife tilibe ma constituency ayi, tili nawo, koma kunoko mmamvetsa chisoni kukhala opanda chani kodi? Phungu. Mwayi wanu anthu akwa Chinsapo ndi utiwo kodi umenewo? Ine ndikufuna kuti musamtukwane wa DPP ayi, musamtukwane wa DPP, musapange ndewu ina iliyonse. Timu yowina sitani kodi? Siponda. Ine ndikufuna kuti inuyo mwauza DPP kuti makolo athu kumudzi kwakulira, dziko la Malawi likutani kodi? Lulira. Ndiye ifeyo voti tikuvota kunoyi, ngakhale iliko mkuno kwa Chinsapo, koma voti iyi tikuvota m'malo mwa Malawi wonse. Zamvekati? Precious, Ambuye akudalitse, Ambuye akudalitse. Kani basa anyamata inu, kani basa anyamata inu, kani basa. Panopa ndifuna ndiyitane gochi. Gochi, konzeka. Ah, kodi nasiya uli, nasiya MP wina ndumamwiwala fadzi wosoma inayi kwamkuno paja dzinako ndinda. Ine ndi Skefa Mlongoti Chimoto P. Kodi Skefa, Skefa woyimba otchukocha ndiweyo? Ongoyimba, osachuka. Tauze anthu za Precious Kabambe. Anthu athu ofuna kusokoneza. Koma Mulungu akati eya, kulibe amati ayi. Akakusokoneza nkukusiya uli moyo, pali moyo pali chiyembekezo. Nkhani iyi ipanga apply pawiri, pa Kabambe komanso ife ngati Malawi Congress Party. Pali moyo pali chani? Kabambe lachiwiri tukayimba nyimbo iyi. Talandile, talandile. Talandile, talandile. Zikomo. Nthawi, nthawi, nthawi sikutilola. Chimene sakutilola nthawi ndi ichi. Kabambe atipatse moni 2 minutes, kenako gochi atuluke kumadzi eti. Gule ameneyi ndi ocheza nafe. Gule ndi otani kodi? Siwandewayi. Tapereka moni, precious. Kwacha! Tayimikani manja bwinobwino awo, tayimikani manja awo bwinobwino, tayimikani manja awo bwinobwino, tayimikani manja bwinobwino. Ndiye ndimafuna ndipange chonchi. Talankhulana kwambiri, koma pano ndimafuna ndikuyankhuleni, ndipo nkamakuyankhulani apo mumve kuti ndikuyankhula uthengawo ukhalenso uthenga umene mukamanyamuka pano mulingalire. Pa 16 paja mudakavota ndipo tidawina, nzoona, koma chimene ankafuna Mulungu nchimodzi, kuti pa ku parliament tipite pa 7 July. Pasate mokupemphani, pasate kaya kuchitika maliro, kaya kuchitika chani, choyambirira chimene tikuyenera kukapanga ife kukatani kodi? Akuluakulu, tiye tineneni, ndale zili apo, komano sitingakhale ndi phungu ochoka kwa Kauma, sizoona. Tiyeni titenge nkhani ikhale ya wina aliyense pa mtima panu, banja lina lililonse. Anthu aja mmene akhalira, chilichonse akumachita kufunsa, wakumwera ndani, wakumwera ndani? Tikhala zaka 5 ife? Tiyeni chonde, lachiwiri aliyense apite akatani kodi? Mavutowa sa munthu mmodzi, mavutowa ndi awina aliyense amene ali pati, ali pano. Mwatukwanidwa, akatalembe izi ndinu akabambe, akatapange ndinu akabambe. Chonde, lachiwiri tonse tipite tikatani kodi? Mulungu wokoma mtima, ntchitoyi mwa umunthu anthu ayenda, tayankhula kwambiri, koma Mulungu ngati akufuna kuti tipite ku parliament pawani pano, zitani zinthuzi zitheka. Mulungu akudalitseni. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Tangati timankonda Kabambe, tamuuze neba kuti neba, neba, lachiwiri, neba, neba, lachiwiri, neba, neba, lachiwiri. Kodi gochi, tabwera gochi, nyimbo ya gochi uko, nyimbo ya gochi uko, DJ, nyimbo ya gochi. Okay, chonde osathawa kwambiri yayi, osaopa kwambiri yayi. Gochi uyo, gochi uyo alubwera, gochi kumati, kubwera kumati uko, zitete. Angachibe maonekedwe yake ndiya bwino, thupi lake lopanda mphamvu, nkhope yake ilibe mwayi, palibe angachibe wakulowepatsa kudutsa fumbi. Okay. Kuyamba bado ndinayamba ndine ntchito indidapesera ndine zambiri ndimaphunzitsa ndineso, palibe chomakandiuze kangulula kuno eni yake ndife makhala wakadachitokepa malo mene yakamena tikamuona Kabambeyu ndichani chomwe angachite koma mulimba. Yes. Koma muchaka kuba munena abate sokola lake ndichisimulichiwa kubanda kwake sichikonzeletse manje musi. Yes, yeah. Chomwe Mulungu wanavasa chitsakala chake. Kabambe, chomwe Mulungu wamalana mudalitsa omutesiyani unyogodala lena chauta sayamana kobe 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 kobe. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.